Пастағы класстағы олғаннар аразында хакас тілінең марығ республика синінде пастағызына 2020 чылда чуртасха кирілген. Аны пос тілін хайраллап халар паза тиледер пӧгінең иртірче Хакасияның национальнай паза территориальнай политика министерствозы. Пастағы ікі чыл пала сурығларға хайди нандырчатхан іҷе-пабалар видеоға суурып ыс пир турғаннар. Пӱӱл пастағызына марығ араласчылары чарғыҷыларнаң харахтаң харахха кӧрізіп, пілістерін кӧзіт пирділер. Чиңісчілерге 15-ер муң ахчалығ сертификаттар кӧріл парғаннар. Пӱӱл анда аралазарға прай 83 пічік кірген. Оларның 16-зы сала соонаң, 20 октябрьде Ағбанда постың пілізін сынир. Че кӧп сабазы Калининде араласты. Мында Пии, Таштып паза Асхыс аймахтарындағы палалар полғаннар. Оларның аразында Таштып пилтірінең килген Оскар Бозыков пос тілінең салғысчыдаң сығара матлама чоохтасчатханын чахсы киречілеп пирген. Чуртаҷам Таштыпта, 5-6 час, ӱгренчем Усечта, ӱгретчінің ады Инга Никитична. Мин анда чоохтап пиргем, хайда мин чуртаҷам, ӱгренчем, кем мині ӱгретче. Ну, мин ибде прайзын соонҷа кӧрчем, прай минің анда тӧрт туңмам, оолағастар, прайзын соонҷа кӧрчем. Но уже пасхалар ӧскілеп парғаннар, олар ӱгренчелер. Пірсі тоғынча. Да, пу самый училище, піс аны соонҷа кӧрчебіс. Аны чӧрчем тоғынарға, ой, ӱгренерге. Марығ кирексіністері хоостыра пастағы класстағы олғанға позынаңар, иб аразындағы чуртастаңар, сӧбіредеңер, ибдегі мал-хустардаңар чоохтап пирерге киректелген. Хайди чоохтан полчатханы, сурығны хайди оңарчатханы хоостыра паалалған. Пастап пірее олғанахтар сала туртухчалар, сала соонзар ла чоохха ипти тартыл парыбысчалар. Піреезі сурығны орыс тілінең чоохтап пирзе ле оңарча, орыстабох нандырча. Ідӧк марығға тимненіп, нандырығларны ӱнетін ӱгрен салған палалар пар полған. Піреезін ууҷалары ӱнетін тимнееннер. Пу минің пастағы палаларым, оларға 7 час. Піс пу марығға тимненгебіс, классный руководитель тимнеен, паза киречілері тимнеен, уғаа мағат піске полыс пиргеннер. Ам уже жюрини иртпістіс, таң сурығларға ответ пиріп сыхтылар налы. Олғанахтарның кӧп сабазы пос чонының кип-азааны чазанып килгені марығны уламох кӧрімніг иткен. Марығ тузында ідӧк оларның чуртас оңдайы, пасха кізілернең хайди тіл алыс полчатханы ілезіне сығысхан. Мында алынҷа таныхтирға кирек. Школаа наа ла ӱгренерге килген олғанахтар кізілернең чоохтас полбинчалар. Сурығларға толдыра нандырығ пирбинчелер. Аалдағы олғаннар сӧбіреде тілін пос тілінең чоохтаспинчатханы мында іле пілдір парча. Тиксі алза, Калининде ирткен республикадағы хакас тілі марии чарғыҷыларны чӧпсіндірбеді. Оолағастар тілін чахсы пілче, вот нинҷе пала пар, оолағастар артых пілчеткен, андағ ниме сизін салғабыс, пілбинчебіс. Анда ниме, оттаң пір оолғачых чоохтан парча мында, тіл ибде чоохтасча хакас тілінең, ниме, Таштып пилтіріндегі оолағастар мында ікі оолғачых, олар ідӧк тілін пілчетін, аны олар киречілепчелер, нименең, сурығлар хоостыра прай ниме нандырып, иб аразындағы нимелерні, аң, ниме, хустар аттарын пілчеткен, палыхтар аттарын пілчеткен, ниме итчеткеннерін, сӧбіреде ниме полчатханын чоохтап киречілепчелер. А, ниме, Асхыстың, ниме, нинҷе пала полды, сағам тусха читіре, но ӧтіг ле нимес. Марығның салтарлары хоостыра пӱӱл пастағы класстағылар аразында 68 чиңісчі полар. Анда араласхан оолах-хызыҷахтар пос тілінең пілістерін мынаң андар тиледіп одырзыннар. Оларға амды пизінҷі класста пазох посты сынап кӧрерге оңдай пирілер. Пазағы чылда пу марығда палазын араластырарға сағынчатхан іҷе-пабаларға ибде чоох алызып, амохтаң тимненерге кирек. Антонина Томачакова, Сергей Казьмин, хабарларға.